Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mathatha ithuba ndibulise kwi-leadership, buliso tata bonke, buliso mama, obhuti, ne-Sunday school ngegama elihlele Nkosi uYesu. Amen. Ndingumzalwane ke owakwaMvumbi, ifana. Igama lam ndingisukile. Khaya lingapha kuCentane. Ndinguhlathi kwiSiduko uMfene. uJambasi uCansi. uMsuthu. Hallelujah. Ndihlala apha ke extension 4 ndikhonza kwelibandla. Hallelujah. Amen. Ndikhulele apha. Ndondliwe apha kwelibandla. Amen. Hallelujah. Bakuthethwa ngekhaya elakwamoya, kuthethwa ngumfuleni AOG. Hallelujah. Andizulibazisa abangcwele, celiwe nami ngotata ukuba ndishare izwi lenkosi namhlanje. Hallelujah. Ndibulele ke nami ngotata. Ndibulele uba bethe xa bejonga naxa bethandaza uThixo bakhomba kwi-direction ke endim. Hallelujah. Noba kungamnandanga abangcwele ukumapha, more especially xa ungumuntu onjengam. Hallelujah. Ndicela sithileni kule ncwadi kaIsaya chapter 43. Umfundi wasekhaya asifundele kwesiXhosa sidala. Ingabe nginoncoko bese isiXhosa esisidala. Zasifundela kwiBhayibhile yesangisi. Asifundele kula nguqulelo ebizwa ngoba ngu-NLT. Hallelujah. Angafunda ke umfundi wasekhaya baseyifumene. Qala kuverse 1. Uzasifundela uverse 1 yedwa okwangoku. Isaiah 43. Yes. Verse 1. Sithi sihloko. Ukuhlawulelwa kukaIsrayeli nokuthunywa kwakhe. Kaloku ke utsho uYehova, umdali wakho Yakobi, umbumbi wakho Israyeli ukuthi, musa ukoyika, ngokuba ndikukhulule ngokuhlawulela. Ndikubizile ngegama lakho ungowami. Thandaza. Yaphila Nkosi izwi lakho, amandla kakhulu kuwe. Thixo wakho lamandla lilo Nkosi eli, owadala ngalo kusenyanyeni kungekhonto. Mighty Jesus. Usesibala kodwa wathetha ngezwi. Thixo wakho lamandla wayalela amanzi ukuba makafomishe ilwandle emacaleni kuvela umhlaba owomileyo. Kwaba njalo ngoba kuthetha uThixo ophilayo. Wathetha ngalo ebumnyameni wathi makuvele ukukhanya. Kwaba njalo ngoba linamandla okubanyelwa nayindawo. Thixo wethu namandla lilo elinkosi elenyothi limithe emikhulu yemisedane yaselibhalo ngenxa yamandlalo. Thixo wethu namandla sihleli phansi silindele ukuthetha ngalo apha kuthi ukuze silunge kulo mhlaba onjena ngameni likaYesu. Konke wakwesamile uNkulunkulu wethu namandla bamphathise amandla amatsha ngalo mzuzu ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Amen. Angasifundela ke ophethe lenguqulelo bendicelile yesingisi. Verse 1. Yes. But now, O Jacob, listen to the Lord who created you. O Israel, the one who formed you says, do not be afraid, for I have ransomed you. I have called you by name. You are mine. Amen. Apha bangcwele le ndawo esifunda kuyo incwadi le eyomprofeti uIsaya. Omnye wabaprofeti babizwa ngoba zi-major prophets. Bathe ukuvelela kwabanye abaprofeti. Hallelujah. Indlela uThixo wabasebenzisa ngayo
noba phambi kobuso bukaThixo silingane kodwa indlela uThixo abantu bakhe abasebenzisa ngayo ayifani. Amen. Hallelujah. Amen. Leyo into yona ngeke siyincede. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Le ndoda ke kwakungamnandanga ukuba yiyo if uyilandela kakuhle lencwadi yayo yonke. Apha kwabaprofeti umprofeti ophansi wafana nayo umprofeti uJeremiah. Amen. Izoba ngumprofeti ongavezwanga kuba profeti okuthiwa ngumprofeti uMikhaya. Hallelujah. Ngoba bangcwele from time to time ebandleni likaThixo okanye kwisizwe sakhe kuba khona inhlobo mhlambe engathi zibambini ezabaprofeti. Ngilivela usizi oluhlobo labaprofeti elinyeni elifana noIsaya. Hallelujah. Kukhona abaprofeti endingathi kanti babiza ndingabaprofeti benyama. Hallelujah. Aba bona bathi xa beprofeta kuvuye yonke lendlu. Nkosi yami, yes. Hallelujah. Ngoba vele ubuprofeti babo bubhalele enyameni. Hallelujah. Inyama kayifuna uva kabuhlungu. iBhayibhile ithi inyama ithamba. Hallelujah. Ayifuni tu uva kabuhlungu inyama. Banenhlahla ke yabo baprofeti abo. Hallelujah. Bathe futhi bathanda uvela kunabanye. Kuthiwa ngabaprofeti. Aba bangabaprofeti bokwenyane. Kuthiwa ngabaprofeti bedumo. Abaprofeti obubi. Hallelujah. Kodwa ibe ingabo abavuswe nguThixo ukuze baprofete esizweni sikaThixo. Amen. Yake yenzeka ke lo mprofeti lithi uvele kancinci esibhalweni okuthiwa nguMikhaya. Udibene isizwe sakwaJuda nesikaSirayeli. Ezaya empini. Xa bezoya athi omnye ukumkani asingayenzi imposiso yokuba siye emfazweni singakhansi consult. Hallelujah. Bayo consulta. Zafika zanto zihamba phambili futhi ziligquthulu. Ezinye kuthi azazifaka impondo. Senza impondo zazenza ngokwazo. Zathi uthe uThixo esisizwe liyakuso uzasinikela kuni. Zathi zilinganise zana. Zathi uThixo uzakwenza nje. Kwesasizwe. Wathi ngenhlahla yokuba kwabakumkani baconsultayo kukhona indoda endlebe kaThixo. Ngoba iyasinceda noma phakathi kwethu kube khona umuntu onendlebe kaThixo. Hallelujah. Ngoba indivakala kamnandi. Kodwa yena ive ngendlebe kaThixo. Amen. Jesus. Wathi lo mprofeti ebengekho namnye umprofeti. Hallelujah. Nobe zanto zingelelana zininzi. Zenze amabhongo zafaka amaphondo. Ngelibabona ngosingase TV nabaprofeti. Machile amadu engani siyalezwe kuwona. Hallelujah. Wathi ke lo kumkani ake nikhangelele umnye umprofeti. Yeza lanto uthi xa ethetha lo kumkani uthuleyo. Lo mprofeti ngosizwe sakhe kodwa uthule. And uyamazi. Wathi ukhona umprofeti ongekhoyo phakathi kwabo. Hallelujah. Amen. Kodwa nento engayithandiyo ngayo. Hallelujah. Lo mprofeti yena qho xa eprofeta uprofeti ububi ngam. Nkosi yami. Hallelujah. Yale ndedeba yesibini makabizwe manje umprofeti. Xa sifika isijoli safika samcenga. Sathi yini mntu kaThixo? Kuthiwe phambi kokumkani wena awukwazi uprofeta kakuhle. Nkosi yami.
usukuthethe lento ithethwe ile nkumbulo yabaprofeti bathi inkumbulo yabaprofeti nawe xa ufika phambi kokumkani uzufika uthethe lento wathi ndiyakwenza njalo kodwa ndithanda into enye ngomntu kaThixo noba ungakhona ingcindezi engakanani ubekhe wafika wama phambi kukaThixo. Haleluya. Amen. Umuntu ohambe noThixo akhala senoba kubiza ukufa xa fika phambi koThixo. Praise God. Engathetha lamazwi athetha umpostile uPawulos uthi ndingathi sendibaleke kangaka. Hallelujah. Kubuhlungu bangcwele ukuhamba noThixo uzothi ngenxa yephesha ngemisuzu yakho yokugqibela uxoke. My Jesus. Jesus. Yafika laa nto yema. Haleluya. Amen. Yaqala yaxoka naye. Haleluya. Xa igqiboxoka uthi lo kumkani wayo kunini nje kukhalimela uba wena xa uprofeta okubi ngam. Yathi laa nto ehleli nje uJehova endime phambi kwakhe uthi uThixo ngale mfazwe niyakuyo ngoba mna ndibone izimvu zingenamalusi nani kule mfazwe niyakuyo xa nibuya nizabuya ukumkani wena ndekho. Jesus. Haleluya. Amen. Bantu bamakabanjwe lo mfana afakwe ejele ngoba kubuhlungu uba lehlobo labaprofeti. Zikhona ijele ke za spiritual yabo ijele. Amen. Haleluya. Le inhlobo yabaprofeti nakwaXesha esiphila kulo inejele yayo. uJeremiya wathathwa wayofakwa emhadini wothatha ngenxa yoprofeti inyaniso. Ngabe zixwayitile ezi ziprofeti elinyama. Oh my God. Jesus. Yena ziphuma epalace. Haleluya. Amen. Yaboyika mna bangcwele. Haleluya. Nokuba yi-man of the moment. Ngoba amaxesha amaninzi once ube yi-man of the moment ikhona ingxaki ngawe. Haleluya. Once abantu baxa behleli phansi bavumelane ngawe ikhona ingxaki nawe noThixo. Kunaba abantu xa kuthiwa lo mzalwane kube khona laa nto hey une-tendency yomzalwane uthi ngoku xa simbixelile weza asuka yeka aba bantu ezikuthi. Haleluya. Kanti izwi likaThixo lelebandla likaThixo. Xa ungafuni ukushunyayezwa wena uzawushunyayezwa phi? Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Uzawushunyayezwa phi? Haleluya. Sishumayela kabuhlungu bangcwele. Kwezinye indawo baqhuba ushumayela kuthiwa kawutshone ngapha. Haleluya. Kafunde ke mntasekhaya ivesi yakho siyothandaza. But now, O Jacob, listen to the Lord who created you. O Israel, the one who formed you, says, do not be afraid, for I have ransomed you. Yes. I have called you by name. You are mine. Yes. Apha bangcwele into endiyithandayo owayenitsalayo apha kule version. Lela gama elithi listen to me. Haleluya. Amen. Ngoba kuba khona ingxaki bangcwele noba sikholwa nje ufumanisa uba indlebe zethu zi-all over. Indlebe yethu iku-government kakhulu more than kuThixo. Indlebe yethu isekuthini ihlabathi lithini. Haleluya. Amen. Ngoba sisehlabathini bangcwele wathi uYesu akathandazeli basisuswe
apha kulo mhlaba esikuwo kukhona uhulumende, kukhona abantu esiphakathi kwabo, bane-language yabo. Lo government ngokwakhe une-language yakhe, kodwa thina singabantu bokuphulaphula uThixo wethu. Amen. Jesus. Ndiyabathanda abafana abayi-4 okanye abayi-3, kodwa ngomthetho wabo original bebeyi-4. Kwenzeka wangabikho lokwesine, kanti endaweni yakhe kuzawungena uYesu. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. Lathi lizwe noba lithethile lagqiba latwina, sathazana siguqe thina. Hallelujah. My Ngoba indlebe yayo, indlebe yabazalwane yayikuThixo, yayingekho sekuthini uKing Nebukadnezar uthini. Jesus Christ. Le version ithi listen to me. Thina singabantu bokuphulaphula yena. Amen. God. Hallelujah. Bane-problem nabangcwele, andazi noba i-problem yam ndodwana. Once njengebandla simamele kakhulu urhulumente, kodwa sisemrhulumenteni, hayi bo-kingdom lesikuyo. Ithani le kingdom yethu ingaseyithelelela? Amen. Oh, Nkosi yami, Jesus. Abafana babesemthinjweni, haleluya, kodwa baye emthinjweni le-kingdom. Nkosi yami, Jesus. Xa befika pha enye i-kingdom yashaya umthetho, zathi zasiguqi. Hallelujah. Praise the Lord. Uyabona ke iBhayibhile isithi bezothi ngaboni aba bafanele kusikwa ngoba isibhalo sithi balulameleni abasemagunyeni. Kanti ayinogunya likaThixo, ayingabo bodwa abazalwane noPetros babethwa, kodwa ningaphinde nithethe ngeligama. Hallelujah. Ngoba igama linengxaki. Jesus. Jesus. Amen. Zabuze zana, zabuze egunyeni ngoba sinegunya. Hallelujah. Uthanda ndingathi asinagunya, okanye lethi gunya sinkonzo. Zathi ngelasi igunya ngoba nozasihamba naye wathi igunya lonke linikwe mna. Wawundinika nina. My God. Jesus Christ. Zalithatha ezanto, Hallelujah. zabuza kwakuphi okuhle kuba simamele nina okanye simamele uJehova. Hallelujah. Funda sisi apha kule version yakho, verse 1. Jesus. But now, O Jacob, Yes. listen to the Lord who created you. Wena Jakobe mamela kum, noba zikhona ezikumkani, kodwa wena phulaphula kum. Shikara. Indlebe yebandla yomntwana kaThixo fanele ibe semlonyeni kaThixo. My God. My God. Jesus. Uyabona ngosesendathi sesandelwe zii-motivational speakers ebandleni likaThixo, abantu abathetha kamnandi. Uyabona ezinto seziyi-unpack, kodwa ke xa sesihleli phaa phantsi sikumamele, noba ungaza noosi abayi-7 batsho kamnandi abasi bayi-7, kodwa thina aba basi bakho sibaxilonga ngesibhalo. Once bangabikho kwisibhalo, noba uyi-motivational speaker, asinandaba nabo, ngoba thina siphulaphula kuJehova yedwa. My God. Funda siswami. O Israel, the one who formed you says, do not be afraid, for I have ransomed you. Kuba khona amaxesha bangcwele noba silibandla ubonela ixesha. Kuba ngajonga umnext door ufika ingwaji usenjeje. Namajole gevezela. Haleluya. Alibala mampitso imini athi utata uDudumashe babe ngapha eSeres nomkhuluwa umyeni wakho uthi beshumayela wacaba isixeko esi sinengxaki nalento yokushumayela kwabakho. Sagqiba uba ngecawe siyobavingcela aba bashumayelayo. Uthi ke kwenzeka
wakhona izinto ezishoda yapha ngaphakathi endlini kwafuneka uTata uDudumashe abaleke ayothatha ezo zinto ngemoto. Xa befika abantu bafikayo bafika umfundisi wami uTata uPito imbuyo lapha endlini. Wabuza uphi umfundisi walapha? Wathi ndim. Wathi asizefuna alifa. Kayigqiba ukutsho la mntu uthi wabengena uTata uDudumashe emnyango. Wathi hayi umfundisi walapha ayindim namtya. Hallelujah. Ngoba uyabona ushubile. Ikhona ingxaki. Wathi ayindim namtya umfundisi. Eyona nto ukuyitsho bangcwelele ukuthi kuba khona amaxesha obunzima njengoba singabantwana bakaThixo. Kodwa apha elibandla eli if ungayifunda kakuhle le ncwadi kaIsaya. UIsaya from chapter 1 to chapter 39. Uxelela ibandla likaIsrayeli ngobubi elibenzayo. Bam isolate uIsaya. Benza sure uba uIsaya kaprofeti. Nobe profeta uprofetele kuthini? Because ubuprofeti bakhe abamthandisisi. Wathinta xa seNebukadneza esisa ezonthumbi bakhe. Wathi nina nizawuya ku-exile. Onompondwana kaba ezizazifaka amaphondo zivele kwelo xesha. Hallelujah. Zathi anizubuya emthithweni. Wabe umprofeti kaThixo yena ethi nizawuthithwa for 70 years. My God. Hallelujah. Lafika ixesha ngoba ubuprofeti abukalwa ngoba bufakala kamnandi okanye kakubi na. Bukalwa ngoba benzeke. Hallelujah. Uthi uJeremiah nasiphi isiprofeto siso ngokuba uThixo singqinele. Hallelujah. Hayi ngoba siprofetwe kamnandi. Yes, Jesus. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Lafika ixesha lokuthinjwa. Xa sele bethinjiwe ke imbali ithi uIsaya kayanga yena eBhabheli. Hallelujah. Kwaba khona imbinana etshona eEgypt. Ngoba uvele wayexabene nebandla bangcwele. Ubuprofeti bakhe lalingabufa ibandla. Xa lihamba lisiye emthinjweni yena wahamba wabheka eEgypt. Lembinana yayisiva ubuprofeti bakhe. Xa sele bephaya emthinjweni abazalwane besoyika letithethwa kule vesi. Benza yasileyo nayona. Wavela futhi ngoIsaya. Wathi ngusukoyika. Mna Thixo ndingumvumbi wakho. Udalwe ndini. Ndikubize ngegama lakho. Ungowami. Loba ungaseBhabheli. Loba ungandona. Kodwa ilimba yam ndinguThixo andikwazi ukulahla. Praise God. Hallelujah. Akathanga ngoba bethume uIsaya. uIsaya waprofeta bangamphulaphuli uThixo wabalahla. Kodwa waba nesilenge uThixo kubo. Jesus. Hallelujah. Jesus. No, I have called you by name. Yes. You are mine. When you go through deep water. Yebangcwele wakandiyazi ndenza ndithethwa uThixo ohlele ezulwini athi you are mine. Ungowami. Hayi le vice versa. Yoba uthi ngentasa ka ujonga ungaboni nale nto manje ndiyayitsholo athi ungowami. Khona lo mhlabelo somhlabelo ungowami. Uthi umjonga ngowakhe nyani. Hallelujah. Ngoba umuntu uyakwazi ukumclaima engekho yena. Kodwa kuhle xa ivela kwelacala. Usitho yena athi ndikubangile. Ndakubiza ngegama lakho ungowami. Hallelujah. My Jesus. Ungazingqineli. Ungqinelwe nguThixo. Hallelujah. Thina sisizwe esingqinelwa nguThixo. Funda ngesekhaya. When you go through deep waters, I will be with you. When you go through rivers of difficulty, you will not drown. When you walk through the fire of oppression, you will not be burned up. The fire will not consume you. When you go
deep waters. Ayi. Njengoba sithetha nje bangcwele kukhona abantu abathi go through deep waters. Hallelujah. Kodwa lo nto ayithi kuba ngaba uThixo ungowakhe. Amen. Uthi even when you go through deep waters. Amen. Akathi uzawufela pha, uthi uzawuthi go through. Amen. Ngoba wena ungowami. Ngoba ungadlula kula manzi anzokothoko. Kodwa ndizawudlula nawe. Uthini ngemifula sisi? When you go through deep waters, Yes. I will be with you. When you Who go called? through rivers of difficulty, Rivers of difficulties. you will not Sonke bangcwele siyadlula kwezi rivers of difficulties. Ubone ngoba ndikholwa. Ubani ngangqina ngam bangcwele ndena ixesha likho. Ubani ngangqina ngam zange ndize enkonzweni ngoba ndisokola. Hayi ndathi nento zam namba. Kunekhaya lam lalithembele kum. Hallelujah. Amen. So xa ungqina kum ungqina bakho busaphelele kule nto yoba ndafika ndihlupheka ngoba ndisahlupheki usesenyeleni. Ngoba kukhona ihlobo eliza kuThixo linezinto zonke. Xa lifika kuThixo alichithe. Jesus. Hallelujah. Xa ungayazi intlungu ungekabi naThixo uze usindiswe uzawumazela umntu odlule ezintlungwini kwakha udlule kuzo. uThixo uzawukakuchithe. Yabo ekhaya wathi udadewabo wam ever since kwafika le nto emzini kaDokwala waqala ngokuhlupheka kamnandi wafika ngexesha elirayithi ndiyazi uba ndiyakhathwa ngoba le message yakhe ibingandenza ndijike ngoba ngomlinganiselo othile ngathi nyanisile. Amen. Isalari yam bangcwele mna ndandingayazi noba into kwenzani ngolesihlanu. Haleluya. Ndinamasaka ndineesentana zam. Haleluya. Umkhulu wam nanke uyandazi. Ndenza amathamba ndathi ngawunyuka uzaba mkhwa baba esesikolweni. Ikwekwe. Ndathi ngawuse kum. Haleluya. Wathi hayi man uyoluka. Ndathi into engenamsebenzi leyo. Ukwaluka into engenamsebenzi. Ngawuze mfo kababa. Haleluya. Amen. Kanjikeleza naye kweshophu uyandoyisela. Wathi hayi man foni thatha. Haleluya. Wathi akayifundi iyeke thathela mna ngale. Thatha bona the size yakhe mos. Thatha le yakhe thatha. Haleluya. Amen. Andifika kuThixo manje wandikhatha uThixo. Oh my God. Wandikhatha uThixo. Jesus. Oh my Lord. Abafuna uhleka bahleka. Kodwa phaya kula rivers of difficulties. Wabekhona. Ngoba alikho ixesha uThixo kusiya ngalo. Ngoba si-deep waters. Ngoba si-rivers of difficulties. God will be always there. Funda mntasekhaya. when you walk through the fire of oppression, Kukhona the fire of oppression. you will not be burned out. Uyabona ke yona bangcwele ivame uba lapha endlini. Fire of oppression ezizimbini ungafumana outside the church walls. Kodwa this one uyifumana apha ngaphakathi. The fire of oppression. Oh my God. Bakuqudulele bathe abanye uhlelele ntoni ungaphi. Jesus. Uthi ngoba uyamazwa lo akubizayo ukho. Uthe even true. Amen. Oh yes, Lord. And the fires Oh yes, Lord. of oppression. Jesus. He will be there with you. Funda mntasekhaya. You will not be burned up. Yes. Flames will not consume you. Uthe phaya emlaleni wasukoyika. Uyayazi ingxaki esinayo. Naxa kufundwa le verse le yabafana abayi-3. Baphuma bekathaka. Haleluya. Into eyinhluphi iyi-1 bantwana. Kukhona ihlobo labazalwane elithi la ufaka emlilweni. Xa liphuma, uphuma liphumile. Kodwa xa
Nkosi yami. Haleluya. Amen. Enomkhaba othembora. Weba. Haleluya. Bakhona abazalwana athi xa bethebe bathi come across lesi simo ufike bechalisise. Nkosi yami. Uma uhaqiwe ngamanzi. Weba. Haleluya. Amen. Naxa ethetha ngabantu yena uthetha yabona abantu abamlimazileyo xa aba bamthandayo bekunye naye uthi uyabona obani ngosathana uthalisisa uhaqwe ngamanzi kanti ngokukathixo bekufanele uba ubaliqina stamp of flat aphume njalo. Jesus. Haleluya. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel. Uyaphinda uThixo uthi ndinguyehova uThixo wakho. Amen. Intoni likoyikisayo uhamba nomuntu nje Nkosi yami. funa mntasekhaya. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel. The Holy One of Israel. Phakathi koThixo ngulo ongcwele kaSirayeli. Amen. Ungafanisi nabanye othile. Nkosi yami. Haleluya. Bakhona ababa try next door. Yabona njengoba sithanda ukuthoba kosisi sithi go try next door. Hayi sinawo namafamenti athi xa lo the Holy One of Israel engathi akenzi sitry next door. Haleluya. Nkosi yami. Uthi ndingoyingcwele. Amen. Ungayifanisi nabanye othile. Haleluya. Sometimes uyakwazi ukuya kwi-deep waters ngenxa yentando yakho. Uyabifuna ne-difficulties ngenxa yentando yakho. Ndiyamthanda abantu uJoseph bancwele. Yini uThixo ngasasincede mani. Asivusele uhlobo labazalwane esifunda kubo. Nkosi yami. uJoseph abantwana babo bamthiya bathembisa ngaye. Nkosi yami. Kodwa zangathi xa selungelwe wabathiya. Amen. Uthi wathi xa ebabona walila. Sinehlobo labantu mani. Abantu xa sebelungela. Athi yabona wena. Kakhulukazi yabona lele. Yabona leadership. Ayithwele kanzima. Yabona ba ukho wabeka intama khona sekunoba xa ndingaqondi. Noba bendisetyenziswa nina nguThixo enibekisa ijokhwe phezu kwentamo yam. Xa sendibuyile. Ndithi ayi isikhohlakala leadership. uJoseph umfana omncane wakwazi ukuyi-understand